uMoses womnqamthuni uthethwa nengqiniha while engage uThixo ingqiniha akalincane ulibhaqa lisalusa ngoba i-GPS yezulu xa isilocate izasilocata kwezi ndawo sikuzo akukhathaliseki noba senzani. Mhlawumbi unyana kalona bezengqina uba naye wakhe wabhala some sithi ngumlebele wamahebe kodwa vice wam xa uzawunyuka uthi yintoni le isesandleni sakho isibonisa into yoba uThixo xa zawusebenzisa umntu akadingi into yoba mnike into entsha kodwa usebenzisa into asenayo. Uthixo usebenzisa into ezitho ezidelekileyo ukwenza imisebenzi yakhe. Ngonyana kaYesa ngayigcina le nto kuba wathi senamatye esandleni kodwa wakwenza umsebenzi kaThixo. Akudingi vice wam ukuba sibe nento entsha uze senze umsebenzi kaThixo. Yintoni le isesandleni sakho and ukubuza eyazi vice wam xa usondela futhela futhi andifuna umbambazela